Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Ora ku Gino, bo podcast riba plataforma preferi, bo podcast preferi riba plataforma digital di Extra, sorry. I awe nos tin hunto ku nos señor Albert Martes, direktor di Servisio Meteorológiko Kòrsou. Nos ta bai papia kuné entre otro riba un seminario ku ta tin dos siman pasá na Kòrsou organisá pa UNESCO relashoná spesífikamente ku sistemanan di atvertensia den kaso ku surgi un tsunami. A deliberá hopi riba esei, segun mi kasi un siman largu a deliberá riba esei i nos ta bai wak kiko tur a sali for di esaki i tsunami den region di Karibe kon probabel e ta si òf no etsetera. Señor Martes danki di ta huntu ku nos. No, ta un plaser i konhuntamente awe nos lo haña un tiki mas informashon i duna mas informashon relashoná ku e fenomeno tsunami. Tsunami. Pa nos kuminsá esei, no? Pa hendenan ku bo apenas konosé e palabra, pero ki ta un tsunami? Ki ta okashoná un tsunami? Tin diferente kos ku por okashoné òf ta un sierto fenomeno di naturalesa e ta? Dis pa hendenan por. Sí, un tsunami ta olanan un tiki mas grandi ku nos konosé, ku nan por yega te ku 20 meter di altura. Pero tambe nan tin un velosidat enorme. Awor aki ora bo papia di olanan ku ta yega na kosta ta alrededor por ta di nan ta hopi bou pero esnan di tsunami por yega asta 80 kilometer pa ora ora nan yega kosta. Antes ei ta pone ora ku e ta bira un kos ku no solamente e kantidat di awa diripiente pero tambe e velosidat di awa ta trese hopi destrukshon na kosta. Kon bo por haña un tsunami ku e ta wòrdu generá? Tin tres manera. Nan ta papia di ora bo tin un temblor bou di fondo di laman, kaminda e plachinan tektóniko ta subi vertikalmente i baha, esei por okashoná un tsunami. E di dos forma ta kaminda bo tin vulkannan tambe ku ta bou di superfisie di laman i nan tambe por eruptá, eseinan bo por haña ku ta trese tambe e parti di oleahe ora ei. E di tres, si bo tin un área kaminda tin un seru hopi pegá ku laman, e parti di e seru por kai den laman, anto esei tambe ta okashoná un tsunami ora. Korekto. Tal esei ta e tresnan mas prinsipal ku nos ta papia kuné di dje den Karibe. Den Karibe. Si. Nos tin Nos tin volkan boy a boy. Sí. Kekem, Kekem Jenny e yama. E ta mas serka di Grenada. Sí. Antes ei tambe ta algo ku tin sistemanan ku ta monitoreá esaki. E organisashon na Trinidad spesialmente ta monitoreá esaki pasobra e ta hopi pegá ku Trinidad, no? I nan ta duna tambe informashon relashoná ku esaki pasobra no solamente e por okashoná tsunami, Pero tambe ora gas sali, esei ta pone ora ku si tin barkunan ku ta navegá i bandanan, nan por haña nan den problema i sink. Sí? Sí. Dor di gas? Sí, dor di gas, pasobra no tin awa pa tene e barku na laire mas, dor nan ta sink. Gas ta mas liviano. Sí, sí, gas ta mas liviano. E no, bo no tin e druk opwaarts di e awa. Korekto. Sí, sí, sí. Ah, ya, ya. Esei ta nos konosí lei di Archimedes. Sí, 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 sí. Kaminda nos tur a siña Den e parti educacional cu nos a pasa na school. Sí. Almeric, bo ta acorda bo siña cu na school? Opwaartse kracht. E Kickum Jenny, e ta activo? Sí, e ta activo. Ultimo nan a saca un codigo oraño p'e pa evita barconan bay hopi cerca. Rondó di dje, pero ultimo tempo atrobe el a bolbe baha atrobe. Ta tin un temporada ku bo no ta tene kasi nada di nada di dje, awor ku el a bira aktivo, awor ku el a bolbe para un rato atrobe, pero si tin tur instrumentonan rondó di dje ku ta midi su aktividat. Kon serio e menasa di un tsunami ta pa region di Karibe? Ok, no, e idea ta hopi simpel. Tsunami ta konosí den Pasífiko. Sí. Den Pasífiko e ta konosí i ta p'esei tur e paisnan ku ta den Pasífiko nan ta tin un bon sistema di alerta i spesial Merka tambe a traha un neori ku na Hawaii nan tin un instituto ku ta monitoreá tur esaki pa Kostanan di Merka pero tambe pa Hawaii mes no. I esei nos ta papia for di añanan 60 bini ariba ta tin varios tsunami den Pasifiko ku a pone ora nan mester a trae sistema aki kon ta alerta pueblo pero tambe kon ta kuminsa prepara pa e pueblonan. Pero den añanan 80 nan a pidi ori pa tur e teritorionan merikano tambe por yega na preparashon di tsunami, anto ori Puerto Rico tambe a wòrdu pone riba e lista ku nan tambe a haña preparashon. Papiando di esei nos yega na añanan 90, el a bira algu ku no ta masha biata papia di dje, el a mene muri. Papia over tsunami no ta un kos Ku komun i koriente, hasta e palabra mes ta wor ki nos a bin ripará, ey, tsunami, no sa kiko ta e ora. E ora ey loke a sosodé tabata el a bai pèrdí. Nan ta yam'é ora e peliger lubidá, el peligro olvidado. Anto, pero si nan a kuminsá start un proseso ki nos por hasi den Karibe, pero e no a sigui funshoná te dia Ta tin e tsunami na Indonesia. Indonesia. Esei ta ki aña atrás? Esei ta 2004. 2004. Si. E mira kon 22 aña pasa Si. E tabata e di dos dia di Pasku. Korekto, si. Ke men di bo por imaginá bo dos di Pasku kaminda tur hende ta liber, tur turistanan ku ta Europa òf Merka ta bai na un lugá tropikal. Anto esei tabata e parti mas prinsipal ku nan no ta prepará. Anto esei a pone ora ku ta tin alrededor di kuart miyon di hende a fayesé. Sí, pasobra nan no ta tin un sistema di alerta, no? Ku el a bisa nan ku tin algu ta biniendo. No tin nada. Ta ora nan a kuminsá mira e olanan djaleu ta yegando mas serka i nan a drenta. Nan a kuminsá hasi algu. Pero ta lat kaba. Ta lat kaba, sí. Persona mas serka di kosta ta lat kaba. Sí, ta lat. Kimendi, anto ora einan bo ta bin realisá ora bo bo studia Loke a sosodé einan ta ku diferente grupo a studia i nan a bin saka afó ku no solamente dor ku bo no a haña informashon na tempu, bo por hasi nada, pero ora bo haña informashon bo no sa tambe kon e sistema di evakuashon mester ta. Bo no ta tin e rutanan unda bo mester bai i komo turista bo no konosé e pais i hendenan tambe ku ta traha na hotel tambe ta nan ta traha nan, nan no sa kina mester hasi nan e ora. Esei tabata un di e kosnan prinsipal ku a sali for di diferente studio ku a hasi alrededor i ora ei a tuma un desishonnan na Nashonnan Uní bisa ku si en bèrdat e risiko pa un tsunami ta bou, ke lo sosodé su frekuensia, pero si ora e sosodé ta hopi hende ku ta na kosta ta wòrdu peligrá. Anto p'esei nan a bisa e ora ku Ban lanta un grupo di trabou den diferente region pa asina por kuminsá hasi preparashonnan pa tur hende ta na altura kiko mester hasi ora di tsunami, ounke tsunami lo no pasa dje frekuente ei, pero serka nos por ehèmpel den Karibe 2010 tur hende ta kòrda e temblor di Haiti, einan tambe un tsunami a wòrdu generá ku alrededor di diesinku hende a muri e tempu ei. Dor di e tsunami? Dor di e tsunami. E banda ku ta tin e temblor na Haiti, ku tambe a kosta bida di hende, kosta hopi bida di hende, e tsunami tambe a kousa morto direkto na kosta e ora ei. Pero ora e kua pais? Na Haiti? Na kosta, na Haiti. Na Haiti mes tambe? Si, na Haiti, pero tambe tin hende ta bisa ku Na kosta di Cuba tambe por tabata tin pèrdida di hende, pero esei nan no sa. Ya, ya, ya. Anto esei a pone atrobe ora ku ta sumamente importante, ounke e frekuensia di tsunami ta bou, ke mei nifikando ku e kos ta pasa kada dies aña, pero por ta kada shen aña, algu asina, pero si E daño lo ta hopi grandi si e sosodé. I bo sa mes tambe ku Indonesia ta un área turístiko. Henter Karibe ta un área turístiko. Anto henter Karibe ta un plachi tektóniko. Sí, un plachi tektóniko. Anto esei nos mester tene kuenta kuné. Nos ta hañando hopi bishita di hopi turistanan den Karibe. Anto ta p'esei ta sumamente importante ora ei pa bo por kuminsá traha riba un forma Kon pa prepará pa un tsunami. Pasobra ora e sosodé ta un daño hopi grandi. Ta sosodé pasobra turistanan normalmente ta na kosta nan ta bai. Sí, korekto. Nan ta bai den áreanan interior. Nan ta keda pasa nan fakansi na kosta. Pero nos tambe komo pais tambe tin hopi bibienda na kosta. Sí. Tur eseinan ta un ròl ora ku bo ta bisa pa e riesgo grandi ku tini, ounke e frekuensia ta bou, Mihó bo hasi sierto preparashon. Sí, korekto. Anto esei tabata e tópiko ku tabata tin na e konferensia. Ora den, no, mi ta bai yega na e konferensia. 2010, Haiti. Si. Temblor, kende ta ta un zeebeving. Si. Si bai Cuba, kende a bai noord. E, e olanan. Si, el a bai un tiki west. West. Ah, west. West, Ok. Si. Zuid. Tin e posibilidad cu algo ta pasa den North Eastern Caribbean cu por ocasiona ola cu ta bin zuid? Si, si, si. Nos direccion? Si, juist, correcto. Nos hopi biaha pa tin ora bo tin temblornan na Puerto Rico. Esey tambe ta un area cu bo por yega cu si tin un temblor grandi, nan por pasa, nos ta yama e pasashi di Mona. Anto nan por yega te seca nos e ora y despues di alrededor di por ta tres ora nan por yega seca nos. Djeliey. Bueno, djeliey nos ta papia. Pero esei nos mester tene cuenta cune. Y tambe den nos caso bo tin e parti di Kekemjeni, ta parti oost. Esei sosode tambe ora ta un ora nos tin pa alerta tur hende si bin un tsunami djei bandanan e ora. Oblie. Si, masha lihe mester ta. Tin hopi aktividat seismiko den Karibe, no? Sí, sí, sí. Tur dia Tur dia tin diferente, aktividat, no? diferente área. Tin kaminda bo ta haña ku nan ta konsentrá hopi rònt di un área, tin kaminda nan ta mas plamá i eseinan e ora ei bo ta haña ku instansianan ku ta responsabel pa vigilá Temblor, nan ta cuminsa traha boletinnan mas special y nan ta comparti nan cu nos, no, di Servicio Meteorologico. So nan ta experto riba temblor. Nos ta solamente ricibi nan informacion y kico nan ta mira, ki nan ta conseha pa e dianan cu ta bini. Pero esey ta algo sumamente importante cu nos ta traha hunto den Caribe. So ta diferente disciplina bo tini, anto tur e disciplina ey ta traha hunto e ora ey Pa duna sierto informashon di nos banda tambe nos tin instrumentonan instalá na Kòrsou ku ta yuda pa henter regio. Esei tambe ta un petishon hopi bia ku ta bini di otro paisnan bisa en bèrdat pa nos por duna un vigilansha mihó pa Karibe. Nos ta preferá ku tin na diferente paisnan tin instrumentonan ku ta midi, pero tambe ku por tuma e mantenshon di sierto instrumentonan ayora. Entonces, den e kaso di Kòrsou, nos tin un instrumento ku na Servisio Meteorológiko ta midi e, nan ta yam'é e moveshon di e plachi tektóniko, pa bo sa kon lié ta move, si bo por relat'é na temblor si òf no. Nan ta hasi esei. I plus tambe nos tin un un sensor ku ta midi nivel di laman. Anto esei e ta midi ora ei si tin un tsunami ku nan ke wak un tiki mas di aserka, bo ta mira e bek den e sensor ku ta midi nivel di laman. Entonces einan ta e kosnan ku nos ta partisipá den dje. Nos tambe ta tin un seismograf kaminda ku por midi temblor mes, pero awor ke ta den reparashon, anto manera ta reparashon e tambe ta wòrdu pone den e ret regional. Esei ta kosnan kon Kòrsou tambe ta partisipá den e área aki. Kon grandi e área ku nos ta kubri ta? No, kompleto, henter Karibe ta. Henter Karibe? Sí, pasobra e ta sistemanan ku ta midi, por midi temblornan diferente kaminda, pero e señal di un temblor ta bai sumamente leu. Aunke, por ehèmpel, bo bisa ta tin un temblor riba Riba den laman Caribe e ta tuma algun segundo pa yega Kòrsou. Sí. Anto ora bo ta midi, ey bèrdat, si ta tin un kos asina. Anto ora Anto ora ta. Tur ta chèk ku otro, ey aba midi kiko, aba. Juist. Anto ora despues ta bisa, ah, akinan el a sosodé. Juist. Ora bo tin, bo ta kompilá tur e informashonnan di e diferente. Stashonnan den Caribe, anto tur e stashonnan ta haña sa e ora, ey, el a yega un tiki mas lat, ku mi ta mas leu for mi, pero e ta un tiki mas serka di bo, anto asina bo ta yega Pa calcula e centro, na cu nos ta yama epicentro, esey asina bo ta calcula ora. Y esey ta sumamente importante pa nos ta den e conversacion, semper bay ta bon pa bo tin e tipo di instrumentonan, pero tambe e tecniconan di otro pais tambe como ta comparti informacion cu nos. E historial di tsunami den den Caribe, mi no sa te con leu señor Martes sa fo'i cabes un tiki, pero e frecuencia ta tin ke no nos a papia hoy di 2010 na Haiti, ki otro area ta tin algo significante ku la pasa? Na segun mi despues di guera ta tin uno na nort di San Domingo, kuende ora bo papia di Puerto Plata bai te na Punta Cana. 46 tot 48, mi sa e fecha bon, 1946 tot 48 ta. Tambe lo tin un tsunami nan ku a drenta. e siudatnan ku ta na kosta. Eseinan tambe ta algu ku nos mes a bai presensiá dia nos a tene e reunion aki ku nos tene na Kòrsou, nos a tene tambe na Repúblika Dominikana i asina nos por a bai mira e área ei tambe ku ta tin un tsunami na 46, 48. Kende eseinan ta e esunnan ku nos konosé awor aki, pero si tin tsunaminan mas bieu. Un di esnan ku tsunami mas bieu ku ta papia di dje tabata di sumi siglo diesocho ku ende diesshete ochenta i ocho ta tin un sierto areanan òf un temblor na Lisboa, Portugal a okashoná un tsunami. Anto el a tuma manera alrededor di ocho ora pa e yega serka nos den Karibe. Anto bo tin diferente areanan den Karibe ku ta duna muestra ku el a yega den Karibe e tempe. Esei ta kosnan ku esun mas bieu ku mi ta kòrda ku tin awor aki. Den pasado tambe e Instituto Carmabi a hasi un par di investigashon i posiblemente algun barankanan grandi ku nos por haña na kostanan na Kòrsou, Boneiru i Aruba. Sí, tambe Por a wòrdu okashoná no pa un orkan, pasobra orkan no tin tantu energia di den laman pa e por subi e barankanan aki riba tera. Ora nan a pensa mester ta un tsunami a pone ku nan a yega riba tera. Ben, okashonnan ta tin tsunami, pero awendia Nashonnan Uní ta bisa no solamente wak e frekuensia ku e ta sosodé, pero wak e daño, impakto ku e por trese kuné. Anto si bo por invertí Algun mion pa hasi esei, mihó bo hasié pasobra ta hopi hende ta na riesgo si nos no hasi nada. Sí, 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 sí. Den e e seminario ku lo tende e ora ei, a papia tambe riba sistemanan di alerta, kon e sistema di alerta ku nos tin aki banda ta, tin tin ku mehor'é, tin ku bira mihó. Kiko señor Martis bisa mi dje parti? Ta tin dos, dos, e ta un siman completo, pero ta tin dos reunion bo por yama. E prome parti tabata con pa nos por yega na un planificacion pa fomenta e necesidad na paisnan pa nan tambe cuminsa participa mas, mas activo den Pone tur loke nan por hasi na nivel nashonal pa asina nan por wòrdu yamá tsunami ready. Pa nan por ta kla pa un tsunami. Antes esei tabata un dos dia lo tuma lugá kaminda diferente pais a papia kon leu nan ta i tambe e parti di Hawaii a bini ora i tambe a mustra ora Kon nan ta prepará den parti Pasífiko i kon leu nan ta, e nan a duna hopi bon informashon kon nan a hasi el i asina tambe nos por a siña di nan kiko ta e kosnan prinsipal ku mester tene kuenta kuné. Den e kaso aki dor ku ta Hawaii, Merka a partisipá en grande ku fondonan tambe pa por a yuda e organisashon pa e dos dianan ei i despues di esei ora nos a kaba papia esei a bini e reunion di koordinashon. E reunion di koordinashon ta mas bien ta ku manera nos a kuminsá kombersá riba kon pa bo monitoreá un tsunami ta bo mester tin un ret regional, bo mester hasi tuma sierto medidanan regional, anto eseinan ta e reunion ku ta tin den e tres dianan ku a sigui ora ei. Anto einan bo ta mira e parti kaminda nos a papia ora aki di e instrumentonan ku bo mester tin pa bo monitoreá, kon e ta den Karibe, kon leu nos ta, kua pais falta pa pone serka, ku pasobra kada pais mes ta bisa ey ami lo ke koperá poniendo un stashon. Anto nos ta bin bek siguiente aña ta bisa ok komo pais bo a primintí ku e aña aki lo bo ta duna sierto informashon relashoná ku bo instrumentonan. Enton asina nos ta koordiná wak kon leu nos ta yega pasobra e intenshon ta pa tur pais den Karibe lo tin un sistema ku nan mes por hasié lokalmente pero por kompartié tambe regional. Anto esei ta pone ora ku bo tin muchu mas forma pa bo yega na informashon muchu mas lihe. So, tempu ta sumamente importante ora bo ta papia di detektá un tsunami. Tsunami. Den práktika, no? Ku nos bisa olanan ta biniendo. Kon e alerta pa e poblashon ta bai? Ta via, kon e tin ku bai? Antes nos a tin e sistema despues di Segunda Guera Mundial, alarmanan ta zona, etcetera. Awor ke bo tin sistemanan via WhatsApp ku ta atvertí, pero segun mi Kòrsou no tin un sistema nashonal. asina ainda segun mi. Pero kon ori kon kon Sí, nan ta papia, nos ta papia ku bo tin diferente manera. Bo tin e maneranan bieu, nos ta yama nan bieu, pasobra kiko ta e punto importante ta no tur hende bo por alkansá ku tur e medionan ku tin. Bo ora bo papia di email, Por ehempel esei ta un desnan ku ta bieu, kon bo ta yega na email di un hende, bo no ta alkansá tur hende. Un par di hende si. Un ta sinta lesa un email. Korekto. Awor aki, awor aki ta ultimo segun mi dies aña nos tin email tambe riba nos telefòn. Promé no ta tin email riba telefòn, awor aki bo tini. Oke, esei ta yuda un stap. Bo tin e parti di manda whatsapp. Sí. WhatsApp tambe ta nifiká bo e ta mará na bo telefòn. Sí. Bo mester tin bo telefòn huntu ku bo pa bo wak. Bo mester tin servisio tambe. Servisio tambe, korekto. Di internet, si no. Tur esei nan bo mester. Kuende ora bo papia di kiko nos tin aktualmente, hopi di e informashonnan pa duna alerta ta via telefòn. Kuende bo mester tin bo telefòn sendé. Pa bo por haña tur e informashonnan ei. E mesun diskushon ku nos tin awor aki ku ora nos saka alerta pa awaseru fuerte, ta riba WhatsApp nos ta mand'e, no? Nos ta pone riba Facebook, nos ta pone riba Instagram, tur eseinan, pero tur ta bai via bo telefon. Anto esei ta un di e puntonan ku a bini dilanti. En bèrdat, manera bo bisa korektamente, promé kos, pa bo haña nan riba bo telefon, bo mester tin komunikashon si, bo mester tin data òf un forma wifi. Esei ta e promé diskushon ku bo ta trese, lo bo no alkansá tur hende ora ei, pasobra ora bo ta drumi anochi por ta ami ta pone mi telefòn riba un otro área. Ta ringa mester ringa vários bia pa mi lanta bai busk'é. Pero si ta algu emergensia asina, bo ta bo ta bèl tin ora, bo ta manda un whatsapp whatsapp pa drenta. Anto eseinan ta e kosnan ku ora nan ta bisa oke telefòn. Tur informacion bo ta trece riba telefon ta importante, pero ki mas tin e ora ey? Juist. Anto esey ta con pa bo laga bo telefon ring automaticamente ora mi manda mensahe. Esey ta caminda ora e cell broadcasting ta bini, e ta lanta bo of e ta ring, pero bo mester tin bo telefon si manda bo. Correcto, señor. Anto nos a caba cuminsa, ora nos a cuminsa nos a papia di turismo, no? Si. Nos mes ora nos bay landa, Nos telefon no ta na den stoel di beach ei. No. Of e ta pagá of nos no ta bin mes kuné. Kuné, no. Si. Kuné? Un turista tambe ta mesun kos. Por eso e turista bin aki riba e no tin ni servisio. Si, ni servisio, juist. E telefon ta pagá pasobra e por us'é tòg. Bon manera ke ora bo no ta alkansá tur hende. Si. Anto e ora bo ta bisa, ok, ki mas a sobre ora ei? I bo ta bai bèk na e parti di Segunda Guera Mundial, kaminda bo a bisa korektamente. E tempe a usa sirena. Sirena, si. Hapon a ta esun ku ta usando sirena. Ketu bai. Ketu bai, e ta bisa bo tur kos por modernisá, pero sirena awor aki, si bo ta na laman, si bo ta den ofisina, ora bo tene un sirena, bo ta sali bai wak pafó, pasobra ta un kos urgente. Si. Nos ta asina tantu WhatsApp awendia, ku ora un mensahe urgente drenta, Ah, bo ta bisa, eh, no, ta un normal esei ta. Bo ta tende, bo ta bisa, mi ta, ay, mi ta checka ki rato. Sí, juist. Comprende? Esei ta e diferencia entre sirena Sí. ku un mensahe riba bo telefon. Di kualke forma ke drenta. Nos no tin e, e netwerk di sirena mas aki No, no? no, no, no. Mi ta Aruba kor- sí a, Mi ta kòrda di mi ta a chikitu, busk'é. mi ta na, Sí. na, na, na lagere school ainda. Mi ta kòrda ku un bia pa siman sigur òf ta un bia pa luna, mi ta kòrda nan ta tèst e. Sí, Un sierto orario di dia bo ta tene e sirena ta No, esei, ma esei ta bini den e temporada ku ta tin Shell. Sí. Shell, segun mi ta sinku ora di tardi tambe, e ta bai pa bisa tur hende ku trabou a kaba. Sí, tambe, sí. Sí, ta tin e tempu. Sí. Anto nan ta tèst un bia pa luna. Sí. Pa esei. Ki mende e típiko kosnan ei bo mester hinka den henter e makutu di duna informashon, ku bo mester duna e diferente manera. Un otro aspekto ku Merka mes ta usando awor ki tambe ta ku nan ta manda, nan ta yama e NOAA Weather Radio. Ok. Bo ta kumpra un radio, anto e radio ei bo por sende for di un otro lugá. Anto e radio ei tambe ta alarma, ku bo kumpr'é pone den bo kas, e ta pone alarma den bo kas e ora ei. Ok. Pero einan atrobe bo mester tin Frekuensia di radio si pa yega. Anto por ta mi sa si bo a mira e aña aki e gruponan di mucha ku a bai kampeer na den Texas. Na Merka tambe awa a bai ku henter e grupo. Anto esei tambe nan ta investigando ta kiko a bai malu, dikon gobièrnu lokal no a invertí den sistema ku señal, nan por haña señal di nan tambe. Esei ta kosnan ku bo ta siña awor. Ta ami semper bai ora mi wak e tipo di situashonnan aki, mi ta bisa ta kiko a pasa, anto ora bo ta wak e trayekto kon nan a logra ku tòg E informacion no a yega cerca e hende cu a mester a yega. Anto ora bo ta bisa, no, eseki pa evita esikinan, tal cos por mester tin in place. Anto esei nan ta caminda awor aki, den e reunion a bini dilanti tambe cu no solamente ta importante pa bo dedica solamente na tur informacion cu bo por pone riba telefon, pero cuminsa wak algo cu tambe no tin nada di ber cu telefon. Sirena ta un otro medio pa bo comunica e ala, como dice, e peliger cu ta bini. Anto esey ta un cos cu ta importante pa tene cuenta cu ne. Anto kico nos mes como Corsou a saca afo? Kico ta e cosa cu nos bisa, hepa, nos tin bay cuminsa wak e dal e pasonan aki? Si, no, ma cerca nos Servicio Meteorologico tin tur e pakete cla, caminda ora bo tin un Mensahe di tsunami e ta bini for di sentro regional, e ta mand'é pa nos. Nos ta proses'é i nos ta tra'é den nos kódigonan i mand'é pa públiko den tur e formanan ku nos tin awor aki. Anto esei ta e parti di, komo ta bisa, komunikashon di e peliger. Ora bo kaba komuniká e peliger, e di dos paso ta e hende ku ta biba na kosta. Kiko e mester hasi? Sí. Anto esei ta e parti awor aki ku nos a mira ku einan nos mester bai traha mas riba dje pasobra bo mester bini ku formanan, por ehèmpel si bo ta na hotel bo mester haña un bòrchi ku ta bisa bo ey direkshon di evakuá. Bo mester evakuá. Pasobra úniko kos ku bo por hasi pa un tsunami, bo por bai sera bo kurpa den kas. Bo mester evakuá si bo ta biba sierto kaminda. Bo tin ku bai mas tantu Mas tantu ariba. Landinwaarts Mas paden, si. posibel. Mas paden posibel. Òf loke nan a mira tambe komo un ròl sumamente importante tabata na Sumatra, kaminda hende nan a bai ariba den e edifisio. Edifisio? Edifisio, nan a bai mas altu den edifisio. Pasobra einan tambe ta tin hende ku a mustra, nan a filma kon e awa pasa, ora nan ta para ariba kaba. Kende esei nan tambe ta kosnan ku mester kuminsá pensa riba dje, si tin un tsunami ta dos kos mester hasi, òf bo mester bai mas paden òf bo mester subi. Nos no ta konosé kinan ku edifisio altu. No, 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 no. Edifisio altu ku nos ta papia di dje ta di dos òf di tres piso. Ah, no esei ta sufisiente tòg? Esei ta sufisiente. Pasobra por ta ta bon pa nos papia di esei, ku esei tambe nos a purba mor di splika. Nos tabata tin e presentashon públiko ku tabata djarason anochi na Universidat di Kòrsou. Einan nos a papia over nos papia di haltura di ola di un tsunami. Nos ta papia mas bien kon leu e ta yega den e pais. Anto despues bo ta midi te kaminda el a yega kon leu. Anto ora esei bo ta midi e haltura. E altura ku el a yega entre e diferensia di laman. Antes eseinan ta pone ku tin un ora nan ta papia di sinkuenta meter, tantu meter, pero ta e awa kore bai. No e ola na komienso. E ola na komienso por ta un kuater te sinku meter altu, pero e ta bai hopi dip den e isla. Anto ora nan ta bisa e energia ku e ta tin, e tabata un energia di un ola di binti meter por ehèmpel. Ya, Kan esei ta bo komprende, importante bo komprende, pa sí. papia di dje. Sí, ta p'esei si un di tres piso yo kaba bo ta Sí, tres piso. relativamente, bo ta relativamente Bo safe ta, bo ta safe ora, sí. Sí, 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 sí. Anto esei nan ta kosnan ku ta mustra ku e tipo di kosnan ei bo mester sa nan pasobra ora e momento yega, un ta momento pa bo bai sinta kombersá, diskutí, No. elaborá, pasobra bo mester tuma desishon. Sí. Un di e kosnan ku semper nos ta usa den e kasonan aki ta Ora bo drenta subi un avion, aunke bo ta spera nada no sosode, pero semper bai nan tin un training ku hopi hende bisa, ay no, mi ta skuch'é. No, e training ta ku pa si algo algo pasa, tin un kos bou di salbabida bou di bo stul, kon bo ta bistié, kon bo ta hasi, tur e kosnan ei, pasobra ora e sosode, bo no tin hopi tempu. Bo mester sa unda e kosnan mal di e posibel, pa ora e yega ta. Pone bo ta pone bo maska ra di airu ku bo por sigui a hala rosea. Men esei ta kosnan ku bo ta train gewoon den avion i riba barku krusero tambe. E prome dia ku bo kuminsa nabega nan ta bisa bo ok. Bo ta den tal kamber, boso ta asigná pa bai para dilanti tal boto. Bo ta train esei tambe ya komo pasahero, si algu sosodé bo sa unda bo mester bai. Anto eseinan ta kosnan ku mester bira komun i koriente ku bo ta train eseinan. Anto eseinan tambe ta algu ku nan a bisa di tsunami, mester tin training e ora ei, spesialmente pa hotelnan ku ta kant di kosta, kon kuminsá train. Prome ku bo train si wak e rutanan di evakuashon, deskribí nan, anto despues bo ta train un bia kon por ta un bia pa luna ku bo empleadonan, pasobra empleadonan mester sa bon kon ta bai ku turistanan. Korekto. Esei nan ta kosnan sumamente importante ku nos ta trese dilanti i e ora ei nos a kaba e ora e reunion tambe nos a bai na Maripampun, e área di rekreashon na Maripampun kaminda tambe ta un bon manera ku Awendia ta propagandá pa no konstruí kanta di kosta. Nos no ta tende, señor Martes. Sí, no, ta difícil, pero mester sigui bisa. No pa tsunami so, no? Tambe pa cambio di clima tambe nan ta bisa. No, no, no construí na kosta. Sí, pasobra si tin un riesgo na kosta, ke men di purba tene kuenta ku esei, i esei tabata un di e bon proyektonan ku nos a demostrá na Kòrsou ku nos por Teniendo e área komo un área di rekreashon, kaminda hende no ta biba, pasobra e ora ei bo no mester evakuá einan tampoko. Pero awor aki tur e kosta ei, en prinsipio na kosta zùit di Kòrsou, tur esei bo mester por evakuá hopi sumamente lié si tin un menasa. Esei ta e kosnan ku mester train awor aki riba dje tambe. Mirando ku nos ta seka ku kosta di Venezuela. E tòg tin un peliger pa e kosta zuid aña ku un tsunami. Sí, nan ta bisando ku si e tsunami mes, e ola di tsunami bini for di nort, e por brasa e isla i bini bèk. Bini bèk, anto si ora esaki fuerte. Sí, òf e por bai den Venezuela bolbe bini bèk atrobe. Sí, ora esaki fuerte. Sí, juist. Sí, sí. Esei nan ta e kosnan ku mester tene kuenta kuné. Sí. Esei nan ta e posibilidatnan, ta p'esei semper bai. Train y spera cu nada no ta sosode, pero bo tin tur cos in place pa tanto bo hendenan di pais, pero bo turistanan tambe ta bon informa y nan sa ki mester haci. Y loke ta importante cu pa mi tres dilanti ta ora bo mira paisnan desaroya manera Merca, Canada y tambe paisnan Europeo, nan habitantenan ta bini vakansi den Caribe. Sí. I ta pensa ei hopi bia e gobierno di e paisnan ta bisa mihó mi invertí den e áreanan turístiko, e regionan turístiko, pasobra si algu pasa mi hendenan lo mi ke pa nan ta bon. I ta pensa ei eigenlijk en prinsipio ora bo wak e bo ta mira ku hopi biaha bo tin Un, como ta bisa, nan ta mir'é como prioridad pa yuda Caribe fortalece nan sistemanan di advertencia, nan sistemanan di riesgo, pasobra nan ta bisa si mi hendenan ta bay vakansinan, nos ke pa nan tambe por ta sigur na e paisnan. P'esei tin ora ora bo ta mira cu si tin cierto gueranan Cierto paisnan nan ta pone e is e pais ta bira codico geel, nan ta bisa bo no nos nos ta desconseha bo pa bo biaha pa tal pais. Anto eseinan ta e topiconan cu ta mas geopolitico cu nos tambe como Servicio Meteorologico ta participa den dje pa asina nos por duna miho servicio cu nos tini pa asina si tin paisnan ta bisa ta Safe pa bo bai nan, nos ta bisa si, tur kos nos tini. Anto eseinan ta kos bon ku nos ta hasi den Karibe tambe, pa tur e islanan den Karibe i Sentro Amerika tambe por ta tin informashon sufisiente pa nan por protehá nan, no solamente nos poblashon, pero e poblashonnan tambe ku ta bini pa pasa vakansi. Si, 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 si. Hopi elaborá. Ta un kos fásil, ta un kos. Si, e ta grandi. E ta grandi, e ta grandi, e ta grandi. Den tur e kos grandi un kos chikitu, un piskadó e ta riba laman. Sí. Kon ta ku su situashon? Esei nos ta trahando riba dje. Ultimo dos aña nos tabata tin un grupo di Merka tambe ta presente serka nos i einan nos a kuminsá traha riba e desaroyo di un radio ku un piskadó tambe por bai kuné riba su boto. E por radio kaminda bo tin ku bateria i ora ora nos saka informashon nos a sak'é via di frekuensia AM òf FM, anto esei ta pone ori ku nos ta yena ori. Sí. Esei ta un bista di e. Sí, esaki ta un bista di e, komo bo bisa, e palunan largu ku ta hel. Sí. Ta kaminda tabata tin a registrá tsunami. Ok. Kan a registrá tsunami den pasado. Sí, einan ta Kòrsou. Na Venezuela, Isla Margarita, bo ta mira ku nan a registrá tsunami. Na Trinidad tambe nan a registrá tsunami. I ora bo bai mas, sí, mas banda, sí. I ora bo wak na kosta di Colombia tambe, parti west tambe ta tene. I despues bo ta wak Centroamerica. Centroamerica tin dos banda, tin e kosta Atlantico, anto bo tin e kosta Pacifico. Bo ta mira e ora ku cierto paisnan tin mas tsunami di Pacifico, ku ta normal, pero pa e parti Caribe tambe bo ta mira ku na Costa Rica tambe ta tin tsunami den pasado. Pero no necesariamente tur ta e tsunaminan grandi manera ku la tuma luga na Indonesia, no? No, no, no. Esei tabata sumamente grandi. E impactonan ta hopi mas menos. Sí, einan nos ta papia di temblornan di riba skaal di Richter nuebe. Nuebe, si. 9.5. Si. Por ehempel, esun na Haiti tabata shete i algo asina ta ta. Kibende bo ta mira e diferencia mesora ku e temblornan ku nos tini den Caribe no ta asina grandi ainda manera ku nos a mira den Pacífico. Pena nan hay un bista Haiti ta einan. Sí, Haiti ta einan. Ora e ta ocasiona ola asina di noordwest asina. Sí, anto ora nan a yega parti sur di Cuba, pero tambe oost di Jamaica. Sí. E parti e isla, nan ta bisa Haiti ta manera un mochi pisca, ke dos pianan. Sí. Anto e temblor no por a bini zuid dor ku ta tin e de pianan de piská ei, no? Ja, ma komo. Esei nan no ha nan bini abou. Sí. Pero esei ta e kosnan ku mester tene kuenta kuné. Sí. Pero si bo ta mira e áreanan, e liñanan den laman ta kaminda tin e posibilidat pa tin un temblor fuerte. Korekto. Sí. Anto e temblor fuertenan ei, si nan sosodé, e tsunaminan por wòrdu generá, anto nan por yega Kòrsou. Sí. Atrobe nos ta manera tòg un tiki veilig den manera un Sí, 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 pero tin un pocket liña. aki, nos ta den un pocket aki. Nos tin un liña así zuid di nos. Tektóniko, no? Esaki, Sí. no? Sí. Einan tambe na 2009 tabatin un temblor ku nos a sintié na Aki na Kòrsou. Kòrsou, no? Anto esei ta e dia tambe kaminda ora ei tembe nos tabata eilandgebied Curaçao, ke Sí. gezaghebber a pidi nos yori pa traha un rapòrt di risiko, ki ta e risikonan ku nos tini pa Kòrsou mes. Anto esei a pone ku nos a kuminsá inisiá e trayekto di bisa ku en bèrdat, ounke e tsunami no ta pasa hopi biaha, pero si e pasa, ki ta e dañonan ku e por trese, anto kon nos mester prepará pa esei. Anto eseinan nos a traha e proyekto yori. Sí, mi manera mi a yega bisa un par di bia, mi a traha i biba na Sint Maarten tambe, ku ta North Eastern Caribbean ku ta Sint sí, sí. I nan tambe bo ta mira e bandanan hopi aktividat, no? Sí, korekto, sí. Hopi, hopi, sí. Pasobra e bandanan na Sint Maarten tur aña bo ta sinti, dos, tres bia bo ta sinti, pa aña bo ta sinti efektonan di un temblor. Kende di mes e mester ta okashoná ola un kaminda. Sí. Antes einan ta e kosnan ku ta importante pa bo sa di dje, ku kaminda bo bai biba, E kos prinsipalnan ku nan ta puntra e ora i foral den Karibe, ki ta e efektonan di un tsunami, ki ta e efektonan di temblor, kuantu bia ta sosodé pa aña, pa asina ora bo ta bibi nan bo sa. Sí, aki nan nos ta mira e ora e parti kaminda e añanan ku tabata tini. Nan tin un registrá di fecha sinku 30? Sí, sí, nan tin un masha bieu mes, esei ta Venezuela. Golfo di, mi ta kere esei ta parti di. Ta, segun mi ta kere, ta esun parti un tiki mas serka isla di Margarita. Margarita, Esei ta ok. área mi ta kere. Sí. Sí. Jamaica tambe ta tin na Port Royal. Basta, Esei, banda di 2000, Kingston. 2000 persona pera Sí, bida. 2000 persona pera bida. Sí, sí, sí. Aki nan bo ta mira esun kaminda ta shete hende Sí, a pera nan na bida Haiti. na esun di Haiti, ultimo. Pero ahorita dos tin registrá na Haiti tambe, 1842 tambe ta tin uno. Sí, aha. Sí, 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 sí. I bo ta mira esun di República ta 1946. 46. Bo mi di ku bo ta 46, nan ta 48. 48. Ta 46 nan ta ta. I bo ta mira esun promé ta tin 1790 hende a pèrdè nan bida. Sí, sí, sí. Uf. No, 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 no. Ku ta algu ku nos mester tene kuenta kuné i nos mester prepará p'e, no? Ku esei ta sumamente importante. I esei tabata e reunion ku tabata importante tambe pa nivel di, komo di bisa, ministerial tambe por ta tei. I einan nos minister di VVP, señor Charles Cooper ta tei. I e tambe por a sinti un ratu. Nos a tin un manera, nos teme un high level, kaminda a duna un par di presentashon importante di dje. I esei tabata e kos importante ora ku a trese dilanti ku e tambe komo minister por a mira ku no nos mester hasi mas ta ku e parti solamente ku dor ke ta sosode bia no hasi nada pero preparashon ta sumamente importante. I akinan nos por mira tambe ku e konsul general di Merka tabata tei, pasobra e pa nan ta sumamente importante ku tur esakinan por wòrdu usá. I nos na Kòrsou nos tin e ofisina di UNESCO tambe na Kòrsou. Kòrsou, korekto. Pasobra Kòrsou na 2010 a bira un miembro asosiá di UNESCO tambe despues ku nos a bira pais Kòrsou. Esei ta kosnan importante ku por trese dilanti i nos mester sigui Funshoná den sistema aki, riesgonan ku tini, bo mester wak kinan ta, purba moda di desaroyá maneho rondó di nan, i esei ta algu ku nos ta hasiendo awor aki na Servisio Meteorológiko. Ya, no, hopi bon, hopi bon. Un side step chikitu, kambio di klima por tin influensha? No. Tsunami no, no? No, tsunami no. no. Uh, pasobra nos a conversa over di con un tsunami ta worden genera door di plaatjenan tectónico. No, porque si, uh, si, si, si la man, agua la man mira mas caliente, sí. no tin no, efecto riba. Seca nos no. Yeah. Un de excepcionnan ku tin tabatin un tsunami na uh, Groenland. Sí. Door ku einan kapanan di ijs. A los. A los kai den la man. Ja. Sí. Ese, ese, yeah. ese avisado pa nos den trópico, ese, pero ese nan pa nan sí ta algo ku nan mester tene kuenta kuné, ku por ta tin momentonan ku nan tin problema ku esei. Pero pa nos no, pa nos no. Pero esei ta e efecto di cambio di clima, ta solamente hopi local na e parti mas noord ku esei ta tin un par di tempo pasá tambe. Hopi bon, hopi interesante. Nos ora ta yegando. Mi no ke laga señor Martes bai si nos no dis tep an otro un, un, un tópico chiquito meteorológico naturalmente. Nos ta den mei ta bai. Um, periodo di orkan ta kuminsá tur aña tin mas trempan. Sí. Ma tende poko meteorólogo ta papia bo di promé di yüni hasta ku nan ta kuminsá tene kuenta. Ja. Um, nan ta papia dje aña aki di un fenomeno fuerte di El Niño. Um, hasta ma mira mi no sa ku ta e ta bèrdat. Nan ta bisa ku ya kaba nan ta mira sierto aktividatnan pa fo'i kosta di Afrika di di kreashon di sierto kosnan ku por okashoná olanan. Ki nos por bai spera di e temporada aki? A kuminsá hasi kalor, antes ku tin basta bientu ainda si. Tin mas bientu, si. Tin mas bientu te asta tur e dia nan ta sakando kódigo hel segun mi. Pa laman brutu. Pa laman brutu. Korekto, si. No, loke ta prinsipal pa tur hende komprondé, bo ke traha un pronóstiko. I kiko bo tin pa traha un pronóstiko di temporada? Sí. E loke temporada ta mará na dje ta e temperatura di laman Sí. di Atlántiko. Sí. Esei nos a mira awor ke ta mas kalor ku normal. Sí. Kende bo tin mas posibilidat pa orkan. Sí. Esei ta un di e pasonan. E di dos paso ta, oké, pero bo mester tin nubianan sí ku por kuminsá generá un área mas grandi di nubia i e por sigui krese i bira un tormenta tropikal. Esei nos ta yama e prinsipionan di olanan tropikal ku ta baha for di Afrika. Esei ta e di dos komponente. E di tres komponente, bo atmósfera tambe, bo mester wak kon e bientunan ta na nivelnan haltu, si nan ta bai stroba e desaroyo òf nan ta bai yuda e desaroyo. Un di e fenomenonan ku bo ta wak esei mas mihó ta El Niño. Si bo tin un El Niño, bo tin hopi bientu na nivelnan haltu. Mi ta papia di nivelnan ku nos tin, bientunan ku nos tin ta sinti awor aki na Kòrsou, no, mi ta papia di dies kilometer. Anto ora di tin un El Niño, Hopi biaha bo tin bientonan hopi fuerte na nivelnan haltu. Eseinan ta stroba desaroyo di kualke sistema tropikal. Pues, nos a papia di e tres ingredientenan ei, nan bo mester pone huntu, anto wak kua di nan ta pisa mas tantu. Anto loke e promé. Resultadonan di sierto institutonan internashonal ta bisa bo ku e por keda ongeveer mesun kos ku tur aña, pero nos mester sigui wak si e ola tropikalnan ku ta bahando for di Afrika kon nan ta desaroyá. Pero si nos haña un El Niño fuerte, ni maske bo tin e ola tropikalnan baha ku hopi nubia, nan no por forma un un sistema tropical te cu nan por cuminsa crece bira un orkan. Ok. Ben esey ta e diferencianan cu mester sigui wak Pero El Niño ta trece hopi calor tambe cu ne to? Si, El Niño loke ta haci. Esey ta haci e awa e ora encima cayente cu si ta conducivo pa sistema. Si, e ta, dicon e ta trece mas calor? Pero e biento ta pisa por esey mas tanto. Si, no, pesey bo tin diferente factor bo mester wak cua ta pisa mas tanto. El Niño ta pone ora dor bo tin hopi biento den Caribe, bo no tin hopi formacion di nubia. Dor ku bo no tin formashon di nubia, solo lo kenta laman mas tantu. E laman ta kenta mas tantu e ora ei. Pero ounke e bientunan ei ta ei, bo no por haña hopi formashon di nubia. Si bo esei bo ta kere, anto ora esei si ta pone ora ku nos ta bai sinti mas kalor, pasobra si e laman Karibe sigui kenta, te airu kayente ei ta subi nos isla. Anto esei ta pone ku nos kalor ta subi ora na Kòrsou. Esei nos mester tene kuenta ku e. Tin diferente faktor bo mester wak, anto ora ei tiki tiki bo ta bai yega kon nos ta bai mira esei. Un di e kosnan bon ku ta tin e aña aki tabata ku aprel awaser a kai mas tantu ku normal. Esei tambe ta algu, tambe a yuda fewor aki ku bo ta mira ku si nos drenta un sekura mes ta tin awaser a kai. Nos awaseru no tabata. So, temporada di awaseru ta kaba alrededor di januari, fin di januari. Pero el a keda basta largu. Basta mas largu. Anke ku nan ta bisa fin di aña pasá si no ta tin hopi awa. Menos ku fe normal. Bon, mene ke eseinan tur ta un ròl, pero esei si tabata mas fresku. Ke mene, loke nos mester wak ahorita, wak kon nos ta mira e diferente komponentenan ku ta forma orkan, kon nan ta sigui desaroyá den e temporada di orkan. Anto eseinan ta algu ku nos tur sigui vigilá. Pero un di e kosnan ku nos tabata papia tambe na e komité di orkan, ta bon pa bo fiha riba sistemanan di orkan, pero na Mexico ta tin hopi mas daño ku sistemanan ku no ta tin nada di aber ku orkan. Kende áreanan grandi di awaseru ku a inundá áreanan masha grandi mes na Mexico. Men ta bisa tambe no solamente keda ku bo enfoke riba orkan pero wak tambe otro sistemanan ku por trese awaseru fuerte. Sí, mi ta kòrda Sint Maarten mes tin biaha tambe sa yena nan ta cloudbursts. Sí, sí, korekto. Cloudbursts, enton mi ta kere el a kosta bida di hende tambe. Sí, Di repente, masha awa torencial ta kai. Sí, sí, mi ta kòrda den Sint Pieters. Sí. E área ei, sí. Awaseru kai kon un atardi. Sí. Sí, hopi duru. Pero na Kòrsou nos ta tene esku algun aña pasá na Banda Bou. Tambe, sí. Na mei, na mei, awaseru a kai masha fuerte mes na Banda Bou. Pero eseinan tambe mester bira aspektonan ku mester tene kuenta kuné. I no solamente pone bo enfoke, e ta importante pa bo sigui wak sistemanan tropikal manera orkan, pero tambe wak e diferente areanan di awaseru fuerte ei kon nos ta bai prepará p'e. I e di dos tambe ta p'e aña aki nos ta sigui trese tur informashon relashoná ku kalor. Ora nos haña ola di kalor bo no ta mir'é. Pero tin hopi hende ta bira malu i nos ke bai hasi investigashon un tiki mas a fondo pa nos haña sa mas di esaki tambe. Pa asina nos por huntu ku GMN nos por duna muchu mas informashon ku shownan e luna aki ta bai bira un luna di hopi kalor, ki ta e medidanan ku mester tuma. Pasobra tur e medidanan ta yuda e ori pa hendenan keda mas salú durante e temporada di kalor tambe. Na Merka no ta traha ku e heat index, no? Sí, heat index nos tambe tine, nos ta traha kuné, pero awor aki tambe nos ta bai un stap mas leu, pidi tambe ku e hendenan tuma medidanan. No solamente nos a saka kódigo hel pa kalor, pero tuma medida, tuma akshon pasobra ta bo mes kurpa bo mester tene kuenta kuné. Esei ta kosnan ku e ta, bo ta mira ku, bo ta mira e ta sali hopi den korant òf den prensa. Pero bo tin efectonan sumamente grave pa ora tin calor tambe. Sí. Nos por papia hopi mas. Sí, sí, sí. Nos por papia mas. Tur esei ta e riesgonan ku nos mester papia di dje, ku hopi biaha bo ta no ta para ketu tur ora, Pero ora bo mira ku nos ta ei pa salba bida di hende, ta esei nan ta e kosnan ku nos mester preokupá riba dje i tambe duna mas tantu informashon pa tur hende tambe tuma medida nan mes. Danki di tabata ku nos. No, ta un placer i seguramente lo mi bini bek ora temporada di huracán kuminsá pa nos elaborá algun kos ta atrobe relashoná ku tur e diferente áreanan i e komponentenan ku por pone ku nos ta bai un huracán mas fuerte òf mas tantu awaseru òf e ta limitá desaroyo di awaseru. Anto keda refreská hende su memoria tur e kos ku nan tin ku keda paga tino riba dje, sigui informashonnan etcetera. Korekto. I foral sigui informashon ofishal di gobièrnu. Servisio Meteorológiko ta un instansha ofishal di gobièrnu ku ta traha mundialmente i nos ta bon rekonosé ke men di sigui tur e informashon di meteo pa asina bo por tuma mihó desishon ora tin algu ta sosodé na Kòrsou. Danki pa tabata ei. Ta un plaser. Sí. I asina nos a yega na final di otro Tres Ora ku Gina. Nos a tin huntu ku nos awe direktor di Servisio Meteorológiko Kòrsou, señor Albert Martes. Nos a papia prinsipalmente riba tsunami, e konferensha ku ta tin dos siman pasá, tur e kosnan ku a pasa riba dje, tsunami, su efektonan, kiko nan tur nos tin ku hasi, prevení, prepará. Pero tambe na final aki tambe nos a dis wak un tiki adelantá riba e periodo di orkan ku ta bai kuminsá denter korto, pero tambe otro kosnan ku tin ku sigui lèt òp riba dje ku no ta orkannan so. Spera ku e informashonnan ta balioso. Danki di ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.